minto injege dongo saba nima ete siasa nero area 2027 lakini asibono iga chibesa chiro 4.23 trillion lakini to wika sainga tukanye 2027 oseto soe mari tonyorege to toletara to baitu Toye 2027 Osembo noiga Ado jibara Ado amaje Ado jisku Ado basi Tore tega Bale kala wote batu mingi tore tega Bale kala wote wango tohale mingi tore tega Tumbo ino Omweshimiwa Joash Nyamuko Tachie tiko nyara utangaiga Esengi tunaira another assignment Numurai weze no ali Mombasa gari Mwanchira makwani ae Inche enachira Esenge njomo nginoyo ito Omungi na ntogoro Omungi na jerusha mumai Nero mchika wocha Ontebi ya ali mure Na eni nchugocha notu mugirango Maguagaiga Ora kwani abantu baitu na endeke maene na rora abantaba magogona abantaba ya kabisa abantaba ya abantu abwate kiemie kia babwate nkolengia imuna abantaba ya uno sora atemine intu unatoleiga etu achire ko bakwani na ende tomatebi egendo tubwate siasa inje botambe ngotebi abantu nga tiga kilo muntu ate au nichinyanya chiae bali wabwate chinyanya chimbaliri chiwato mosolio monge abantu bagole bali wabwate chinyanya chimbese mogende mochigotago chiankyo bali wabwate chinyanya chingundo na montuta tiga onde bwezi owocha morayo onde bwezi owocha mwama sikanyae au nichinyanya chiae inumo koroneti ingia mokoreki munga indu chinyanya cheto na batoko batebe myake ebele chinyanya cheto ngakichire indu una usi usenya mire ino. You people are very lucky because nambe emo amara ya babailo onomo mina Jerusha onomo chumbo ino Nyamoko oyo Steve Mogaka oyo Patrick Osero baruanire juu chini for the first time to Atwarire University Kunyamira University. Na ime university mochukua tunaba na jeshi inseme tieni sita osenane university ya ene abana basoire abantu baito Nyamira makonye ke esenge tokonyo mangailu emyake mingi Nyamire Neroyoka etabwati an international stadium for the first time to Anyorire stadium igari silonga egwagachu na milioni 500 egetie kenene abana baito bagendo ororo bakomo pira abana bagende Mungu banyore chibesa. Amina. Eyere byago serebo. Byago serebo be. Nyamire for the first time Eminto korokanga affordable housing chimoja kwa Nyamira ngai Nyamire chibesa moire ama maneno molero gusini mtolemale kabisa ama maneno molero inu emoire milioni 800 kile constituency Nyamira enyore milioni 200 kilo motorega anyore estima nima etama andawe itabange mbabwa kistima o mane oseyaya mugwamo molero Bono yao si 2027 Iwawone yona tokwana Omo chumo itonya moko na ile milioni 200 abekere kilo mote estima Nonye bali maotara tuko babekere estima Iwango eta maete uya mbaba sikogochwa Ewe uya Mose itumo asoto weta na mara mungu tukabaweta iliwaweta mutikondo kwa waselienchara yabo baite uya usemba dole kwa sosi yasae tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. God is good and all the time
bina byebinto intutoka batebe tigamba tebe omuntu yokoro William Ruto lilitwa ilite serikali mwe gweto omuntu olitwa sereti kabotebanga etu aswete tokanyora kende nkeyo mpaka chimbe bacha tamini kurele serikali. Lakini William Ruto akatema juu chini amadeni tu abwata mange sana, lakini waone yese yetu ya stabilize lilia soete Kenya ya wata madeni chinse sita Afrika chawe dosieku asinse sita ense yoka ya nyame to kurwasa madeni ayu Kenya yoka out of 6 countries ense yoka ya nyame to kurwasa madeni Kenya ejichinde wa Uganda wa Ethiopia echias nyetu wakana madeni wome yona to kwana Ethiopia omuhande ole 250 amafuta ale 500 elita omosi ole 700 chikilo iwe esenge njoba sietu wakana madeni bune tuwa wata madeni in Kenya raiga liye dola eli alenge 163 wone kama toko kwana liye dola ele 128 mpaka 129 Kenya inflation rate kwenye ya chini 9.6%. Unatoka kwa naiga for the first time, the last time inflation ya Kenya ya chete mpaka 4% nenda kia Kibaki. Wone inflation ya Kenya ele between 3.8 to 4.3%. Litu aswete tuwabate mechade menge amangana yendage. Agaso agatebanga digo liyo mosigi ya chirigo. The only way tora akonye abale mibaito no ko reduce ligo liyo guoyo aka reduce ligo liyo guoyo kurushilinge 7,500 mpaka shilinga 2,500 mwana ko rede ligo liyo motolio tibesene ka ligo liyo motolio yale 200 bonde ligo liyo motolio tibesene 100 Kenya shillings. Naende gochimotua ligo lidio guoyo ngoridius tole naende na liawa naichi wana nyoro guoyo se ligo lireise wasimeke chibando tonyore ndagire nyinge eyole bya gosere bo ogende sekta yekao eto akaoni bisiringe 30 ekiro bono ligo liekao ne tibesenge kilo 100 shillings mpaka 150 asande ese ngeta koletega abantu baro bakora balenge gaweseka omuntu nero bate license yoko nieka nero bate license yomole nero bate license yo export ka wochisiko bono nero kuamua ligori oyagateba bakora babonsi wikabasoke kilo mondatu wale license yemo okorusia bakora baliga tu bone gani loliye ka liarure shilingi 30 mpaka shilingi 100 eyole buya gosere bobe buya gosere bobe ogenda Western Kenya laiga abanda bakonye besi na baba tokonye tono eskali na baba osoro satu mogiran abanda bana akabiru baada yemetieni sita osomwa koyo Edua kalendine sukali koru isiko Bonde yamna toku kuwana Abale mime sukali Eba buwaka nyubade ye wiki eba Ositi wiki wele Na matukaya Ntoni koneta sukali koru isiko Ese ngetama le mima asurire mwondo Ese ngeto buwaka nyubade buya Bonde ye sukali yonsipi Eto konyor kuruwasa balemi Abasatu mwirago na bali wale mumias Chifaktori kwenye chia siekiru Chifaktori 17 Bonde ngamna toko kwana chifactory 11 cherani reasi abana baitu baliku ruoro bolongo na dole skari eyule munya gosere bobe ogende sekta yesem koru Kenya ya tonge tu abalimu tokwate Kenya ngima abalimu 1,300 abalimu bali Kenyatta aligete Moi ya Kalika Kibaki ya Kalika na Uhuru wa Kalika
omondo yomoro William Ruto ise myaka ebere olikira abalimu 76,000 omwaka oyo naende January ngolikara abalimu bande 24,000 auna abalimu 100,000 ina asilimia 30 y'abalimu bali ababose balikire naende ituna gusi etwasomiri abana baito nena abange babona abalimu nabene kikotebi miwosi olomwaziri oito bwekisemu nga aye ebinte bireta gusi kaba gusi baito balike kigasi because kigabire ekikinde njikwate nsoni bakonyoramba bara otie bakwera okisobo